Manamnama iti naparpartak apan kay lupas iti patrabaho apan nagkabite iti pagtaengan ti senior citizen ken PWD sadiay Hungduan Ifugao. Dahil babaen iti panagtitinulong dagiti kameng ti First Ifugao Provincial Mobile Force Company, 1501st Maneuver Company, ken RMFB 15 iti koordinasyon dagiti opisyal ti barangay. Nagturong da iti kihog barangay Baang Hungduan ken sadyay nagbibinadang da para iti napateg a proyekto pakibilangan iti panagbagkat iti batbato a mausar iti panagkabite. Adang dayto iti unit tapno mapagtalinaed iti kinatalged iti nasawa lugar amayan natop iti tarigagay da mapatibker batlang iti community partnership da babanti bayanihan. Pudno unay nga wan ka paris tirag sa kamarikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad.